Silav rêz temaşevanên hêja bultena demjimêr şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş bikim bi vê nûçeyê me dest bi bultena xwe bikin. Çekdarne nenaskirî îro sibehê gef li Ebdulkerîm Ebdulrehîm Elî Serokê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li bajarokê Tirbespî li yê Rojavayê Kurdistanê xwarin. Her wiha gef li Ofîsa Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li Tirbespiyê xwarin û belavok avêtin nava mala Ebdulrehîm û Ofîsa ENKS'ê ku ew binpêkirin di bin siya rêveberiya PYD'ê de têne encamdan bê ku sînorek were dayîn. Li kampa Dara Şekranê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera koça dawî ya Barzaniyê Nemir vejand. Lê ev xemgîniya ha ji endî werê heta Efrînê de di dilê herê Kurd de bû. Dilî azareke pir xwe pir zehmet di dilê xwe de kiribû. Ew jî wevekirina wî bû. Rast a ev êşa ha gelekî li ser me nexweş bû lê ew xebata ku kiribû, ew berhema ku hînabû bi çend salên di wê têkoşîna ha de gelekî ji me zengîn bû, xemgîn bû di miletê me re. Rêxistina Duhok Faydê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi boneya 43mîn salroja koçbakirina bavê netewa Kurdî Mela Mustafayê Barzanî semînarek li dar xist. Îro li hola Mela Mustafa Barzaniyê nemir li kampa Faydê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê Rêxistina Duhokê Duhok Faydê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye semînarek bi boneya 43mîn salroja koçbarkirina bavê netewa Kurdî Mela Mustafayê Barzaniyê Nemir bi rêxistin kir. Semînar ji aliyê Elî Ewnî endamê Encûmena Serkirdeyatiya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK'ê hate pêşkêşkirin. Xwecaya Girkê Legê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li nivîsgeha PDKS'ê salvegera 43mîn ya koçbarkirina bavê netewa Kurdî Mela Mustafayê Barzanî vejand. Tê de gotin û helbest hatin pêşkêşkirin û gotina PDKS'ê ji aliyê Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûroya PDKS'ê ve hate pêşkêşkirin û gotinek ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya bi Xanim Zehra Ehmed ve hate pêşkêşkirin. Yê ku me got jî ti kes nikarê belê kê û mafê wî wî vî çiyayî bigîre. Lê belê em û wekû miletekî em vê rê û li ser vê rêbazê bigihên mafê xwe ji ber ku rêbaza ye û hevgirtina xwe li ser vê. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê jî Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ev bûne vejand û tê de gotina ENKS'ê ji aliyê Ne'met Dewûd endamê serkirdeyatiya ENKS'ê ve hate pêşkêşkirin. Vê rojê vejînin roja koçkirina 43mîn a Nemir Mela Mustafa Barzanî. Bi rastî vejîna vê rojê li ser me wek Kurd hêja ye. Vejînkirina vê rojê ji ber gelek xala yek jê Seydayê Nemir ji roja hat dinyê heta koça dawî rojekê tenê jî newestiya di ber xebata netewî a miletê Kurd de. Di şoreşê Berzan de di sîhên qernê çûyî û çilî de her du şoreşan wek pêşmergakî serkirdeyê wan şoreşan. Herwiha gotina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê Muhsên Tahir ve endamê Polîtbûriya PDKS'ê ve hate pêşkêşkirin. Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyê, partiyên dost û heval, rewşenbîr û nivîskar, saziyê sivîl yê xortan, saziyê jinê, rîspî û maqûlê deverê, hûn tev de xêr û silamet hatin li ser sera û ser çava. كلمة الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا في تأبين البرزاني الخالد. أيها الحضور الكريم، باسم حزبنا الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا نحييكم جميعا ونرحب بكم أجمل ترحيب في هذا الحفل التأبيني بمناسبة مرور 43 عام على رحيل الأب الروحي للأمة الكردية في الأول من آذار 79. أيتها الأخوات، أيها الإخوة، تعلمون جيدا أن سيرة البرزاني الخالد البرزاني مصطفى هي الجانب المشرق من تاريخ نضال شعبنا، بل أن سيرته الذاتية هي نضال شعبنا في حد ذاته في العصر الحديث بمختلف جوانبه. Li bajarê Kobanê jî yê Rojavayê Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera koça dawiya Barzaniyê Nemir vejand. لتأتوا بتاريخ مجملها نهجا قويما قويما حفظ النهج الحرياتي بعيدا عن التعصب والاستعراء القومي بكل اشكاله والوانه السياسيه. Vedigerin bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê salvegera koça dawiyê Barzaniyê Nemir vejan tê de gotar, helbest hatin pêşkêşkirin û her wiha Koma Narîn jî beşdar bû û hin stran pêşkêş kirin. Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê em radiwestin ka bizanin li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ev bûne çawa vejand li vê derê li stûdyo Mamosta Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Mamosta Elî dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te û amadebûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî ka hûn wekû PDKS'ê li bajarê Kobanê we çawa ev roj, roja 43yemîn salvegera koça dawiyê, koça dawiya Barzaniyê Nemir vejand. Belê zor spas ji berî her tiştî silav û rêz ji bo hemî temaşevanên we û guhdarên we û hemî wekû dibêjin yanî Kobanê jî yek ji wan rêxistinên Partî Demokratî Kurdistan ê ku biryar dabû Vê roja dîrokî yanî roja ku ji bîra miletê Kurd nare, koçkirina Serokê Netewa Kurd Mele Mistefa Barzanî di bîr bînê. Li ser biryarekî rêxistina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye di ofîsa Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li Kobanî ev bi şeklekî wekû dibêjin bîranîna vê rojê hate ziman û hate ji xelkê Kobanî re hate nîşandan ku Barzanî yek ji kesên hane ku Ciyê xwe di dilê Kobaniyan de heye, ciyê xwe di dilê her kesekî kurdperwer li wî bajarê dimînê. Rêxistina partî bi erkê xwe rabû beramber dilsoziya qehremanekî wekû Nemir Mela Mistefayê Berzanî di roja koçkirina wî de. Ez dibêjim yanî bi rengekî giştî baş bû, bi rengekî baş derbas bû, xelkekî baş beşdarî wê merasîman bû. Bi şeklekî. Xelkê beşdar çawa hezkirina xwe ji Barzaniyê Nemir û ji vê rêbaza pîroz re derbirandin. Tu dizanî yerî Kobanî yek ji wa bajarê han e ku car caran me bi dehhezaran li kolanê vekirî me me ev bîranîna dianî holê lê mixabin di şert û mercên niha de me dikarim û di hundir ofîsa Partî Demokratî Kurdistan de ev bîranîna çêkira ew jî tê wa şert û mercên ku hemî mentîqe tê de û hemî dever tê de ye. Lê Kobaniyan û ber yanî xelkê Kobanî yanî heger ez tiştekî mînakekê bînim yanî tu biçî yanî bi şeklekî îhtiyadî biçî malê yanî Kobaniyan serê yanî çend malan tu bigerî wê her du mal sê mal tê wêneyekî Mela Mistefa li jor mala wan bibînî di dilê wan de bibînî mela yanî kulturê Mela Mistefa rêbaza Mela Mistefa û xelkê Kobanî û Kurdê Sûrî ne gelekî dûrî hevdin e ku em bêjin çawa mijarekî nîye tê ziman. Mela Mistefa bi nisbet Kobaniyan, bi nisbet Kurdên Kobaniyên wekû sambolekî, sambolekî netewî ye, wekû rêberekî netewî ê ku xêz û yanî rêbaza kurdeyetî waniye meydanê di serhatê nî de yanî di vê wextê ku em têda ne yanî heya niha yanî em dikarin bêjin Yanî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye her wiha tevgera Kurdî li Sûriye li ser vê rêçê, li ser vê rêbazê bîr û boçînên xwe yanî ê di kurdewariyê de li ser vê rêçê dibînê, li ser va em bêjin sîmatê ê vî camêrî, li ser em bêjin tiştê vî camêrî ku di dîrokê de dikanibû ji bo Kurdan baniya ew xweslet û ew exlaqê vî camêrî, vî qehremanî dikanin Kurd Pê şehnaziyê bikin û pê serê xwe bilind bikin. Her wiha miletê Kobanê jî bi vî rengî dibêje. Belê. Di dema vejandina merasîman de Mamosta Elî, tu astengî hatin pîşiya we, çi li Kobanê be, çi li bajarê din î ku ev bûne vejandine? Astengî wekû ku tiştekî em bêjin di warê pratîkê de nehate pêş me. Lê em nizanin yanî heta sibeda wê çi bibe, çi biqewime em wê jî nizanin. Lê ez dikarim bêjim heger şert û mercên yanî zemîn heba bîranînekî wanî caran min berê jî wanî ziman min got li Kobanê bi dehhezaran kes me me çêdikir û li deverên vekirî yanî ne di holan de ne di mekteban de ne di ofîsan de me çêdikir. Lê ew menaxê siyasî ku na heye ez dibêjim astengî pir e ku li ber xelkek dikanibê bi şeklekî azad bînê ziman vê rojê bîranînên Serokê Netewa Kurd Mela Mistefa hestên xwe beramber vê rojê bînê ziman, ez dibêjim astengî hene, ji ber ku di ofîsan de di cihê teng de çêdibe. Heger astengî tune bin, di cihê fere de çêbibin, ez bawer im wê xelkekî pirtir û xelkekî zortir beşdar bin. Belê. Plana we ji bo meha Adarê çi ye? Bêguman meha Adarê gelek bûne û helkeft tê de hene. Çi Rojavayê Kurdistanê, çi li Herêma Kurdistanê. Plana we hin wekû PDKS, ENKS wê çi be ji bo mehên Adarê? Sanî yanî tiştên me girêdayî ne bi biryarên Partî Demokratî Kurdistan de her wiha bi biryarên Encûmena Niştimanî ya Kurdî de. Em. Wekû dever girêdayî ne bi ser Encûmena Niştimanî ya Kurdî, her wiha em beşek in ji Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, biryarên wan çi bin yanî di biryarên encûmenê de her wiha di biryarên Partî Demokratî Kurdistan de ku vejandina hemî rojên em bêjin yê xweş û yê nexweşên di azarê de hene ji koçkirina roja koçkirina Serokê Netewa Kurd Mela Mistefayê Barzanî de heta di digî 21 azarê ev çiştana bîranînana ev şahiyana hemî bi dar xînin. Ji şahiya 21ê de ta bigirî heya tê yekî azarê kuşkirina Mela Mistefayê Barzanî. Yanî heta niha nehatiye diyarkirin ka plana we, xişteya we kar çi ye. Nexasim ser Newrozê tiştekî wiha planek jê re hatiye Di baweriya min de Newroz bi di astê giştî de hatiye girêdan bi wî bazinê ku em tê dibin wekû Partî Demokratî Kurdistan, bazinê Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Bawer im biryara Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî ku li seranserê Kurdistana Sûrî cihê ku xocayîya Encûmena Niştimanî ya Kurdî lê hene Newroz li wê derê were daxistin. Her wiha danzdehî Azarê were bîranîn, her wiha şanzdehî Azarê were bîranîn, her wiha roja pîrekê em bêjin roja jina Kurd were bîr roja jina cîhanî were bîranîn. Di baweriya min de em jî wekû Rêxistina Partî Demokratî Kurdistan li Kobanê em pabend in û bi wa biryarên Encûmenê û biryarên Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê. Gelek spas ji bo Mamosta Elî Îbrahîm Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdariya te di bultena me de. Gelek spas. Faşistên ciwanên şoreşger bi piştevaniya milîsên PYD'ê di revandina zarokên Kurd li deverên Rojavayê Kurdistanê de berdewam in. Rojane navên zarokên temen biçûk têne tomarkirin ya herî dawî jî di dema du rojan de çar zarokên Kurd li bajarê Kobanê hatine revandin. Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê faşistên ciwanên şoreşger bi piştevaniya mîlîsên PYD'ê di du rojan de çar zarokên temen kêm 18 salî revandin û ev jî navên wana ne, Diyar Mihemed Mihemed temen 14 salî û xelkê gundê Tilêjbê yê ser bi bajarê Kobanî ve ji kolana El Cedîd di 26 Sibata sala 2022 an ji alî faşistên ciwanên şoreşger ve hate revandin. Her wiha pismamê wî Mihemed Îsmaîl Mihemed ew jî temen 14 salî û xelkê gundê Tilêjbê yê ser bi bajarê Kobanî ve ji heman kolanê di 26 Sibata sala 2022 an ji alî faşistên ciwanên şoreşger ve hate revandin. Sewsen Derwîş temen 14 salî û xelka gundê Aşmê ya ser bi bajarê Kobanî ve. Her wiha Nisrîn Hebeş Temen 16 salî û xelka gundê Aşmê yê ku dikeve rojavayê bajarê Kobanî li ser sînorê navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê. Ji destpêka sala nû de û ta niha Ark TV navên zarokên ku ji alî faşistên ciwanên şoreşger ve li bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê hatine revandin, tomar kirine. Ji pênc zarok ji bajarê Kobanê hatine rivandin, du zarok ji bajarê Hesekê, du ji bajarê Efrînê, yek ji bajarê Qamişlo û yek jî ji bajarê Amûdê û hemî ji alî faşistên ciwanên şoreşger û bi piştevaniya mîlîsên PYD û çekdarên pkk ve hatine rivandin. Malbatên zarokên revandî ji ARKê re dane zanîn ku êdî Rojavayê Kurdistanê bûye cihê revandin û rahînana leşkeriya zarokan e. Bi taybet Di dibistanên PYD yên ku zarokên wan bi xwe lê naxwînin, bûne cihê perwerda fikr û îdeolojiya PKK'ê. Serbar kirin ku Mezlûm Ebdî bi xwe piştevaniya yên nav lê têne kirin, ciwanên şoreşger dike û rêkeftinên ku wî îmze kirine ta niha yek jî nehatî cîbicîkirine. Berovajî ji rêkeftina re, Revandin bêhtir bûye û xelk nikarin û tirsin bi şêwakê eşkere bibêjin wan zarokê me revandine. Dayika Mihemed ji bajarê Kobanê di rêya Arkê re banga serbestberdana kurê xwe kir. Merheba ji we re, nêvê min Semîra ye. Ez kulfetê ya bi kalê me, diya Hemûdê me. Û sêrone kurê min e wenda bû. Kurê min ez rî wan diçûm û dihatim, digot kurê te ne li cem me. Min got binê xetif kirin, kuştin, çe kirin. Hundirê min şewitandibû sêrone. Badî sêriya îro xeber dine me divê kurê tê li cem me. Him kurê min him kurê tî min. Kurî min e çûçik e. Kurî min emrê xwe 13 qut dibê dikevê 14. Ez dixwazim kurî min vegerê. Kulfetê min e nisax e. Derdê kulfetê xwe kevim, derdê kurê xwe kevim. Niha kurê min e ji 18 ba helal bê ji wan re bira tevlê bê. Ma sehrê min sehrê vî miletî rê. Ji şehîda ne çêtir e, bes kurê min çûçik e. Ney çik ba zirar nake bes kurî min çik e. Ez dixwazim kurî min vegerîne. Ez dixwazim jî va dengî me ji hevala Giya re û ji Mezlûm Ebdî re gê. Va dengî min. Va jî deftera aîlê min e, va jî tarîxê ê navê Hemûdê û tarîxê wî. Sevî hûn îna bikin kurî min e çûçik e. Ney mezin e kurî min. Yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Kobanê li cem mêvanê xwe birêz Îsmaîl Mihemed bavê zarokê revandê bi navê Mihemed ji Kobanê mêvanê min e. Birêz Îsmaîl dem baş. Spas ji bo amadebûna te. Kurê te ji kengî ve hatiye revandin? Kurê min ji 26 mehê navê xwe Mihemed Îsmaîl e. Min re jî dibê Îsmaîl Mihemed. Ez ê ji Tilêj vê me. Min re bi navî ez nas bi navî Abûkalê nas dibim navî bavî kal. Erê. Kurê min 26 mehê piştî nîvro kurê min çû venegeriya me got wê niha were geriya û kir navê xwe. Navê wî jî Diyar Mihemed Mihemed e. Çûn li me venegeriyan. Piştî şev em geriyan me nedî. Riyê di bû em çûn cem ciwanê şorişger çûn ce nuqteyê hevala ku çi nuqteyê di Kobanî de ye em geriyan Me ti cî nas ne yanî me ne gidibê ne cem me ye. Piştî du roja roja sisiyan me ye çûn bi cem ciwanê şorişger yek hate wê derê navê xwe Kemal e. Kemal got hûn herin nimarê telefûnê xwe midin hûn herin ez e piştî saetek di du sisê telefûnî we kim. Piştî sê saeta telefûn kirî vîdyo zorî şandî zorî cem wan e zorê dibê salê me Emrî me 17 sal in, 17 salî me, her di jî dibêjin Diyar û Hemûdê. Ê li cem me defteralê de heye, salê 2008 de yekî me yê sisiyan fer mabênê wî û Diyêr herekî deh ro hene, yên deh ro hene. Emrî wan 14 sal bûne hîn nebûne serî me yekê wê bibe. Erê. A me defteralê me rê kir, me xiraşxeyê dirbanê kir, A got temam. A vîdeo şand em îro jî dîsa çûn. Ev sibe saet heşt de heta saet siste em li Navenda Ciwanê Şoreşger em bê şûna Merkez Seqafiya me kevin a rejîmê a nîzamê. Li wê derê em çûn. Li wir man kesî ti xeber neda me tim got îşê me pê tune. Û em xwesteka me jî ku va Baş e. dengî me Birêz Birêz Îsmaîl berê ku te behsa Mihemed û Diyar bi hev re hatin revandin. Mihemed û Diyar her di bi hevdir re bûn. Derdora saet di deh ez hat menda mal ewna jî hatine cem min a got baba em kerin vê derê û werin. Çûn û ew riya va riya me hîn nedîne. Beriya ku werin revandin tu carî hewl, muhawile dihate kirin ku ku her du zarokan birevînin? Na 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 kurokê em bê mala şehîdek çê bîye va zorana vê re çûne ya meşek va zorana yek çûre mektebê sifê nihane diyar mektebê mê kurmanc dibistanê mê kurmancî dixwînê erê û Hemûdê jî me vê re dibên Hemûdê Mihemed re em dibê Hemûdê ê me tişkî min delal bû li mal bû me bi re bavê xwe re kar dikin em tarin dizan çî dişixulin nîvî Kobanê jî wî kurî min nas dike nîvî şifêrê Kobanê bîtir jî wî kurî min nas dike kurî min ê bakilî min delelî şebab ne dereke tiştekî boş erê no kok ne darê ne tê û çûçike kurî min tu bîmne weznê xwe gişkî 25 kîlo tune ne 25 kîlo tune ne û kurî min jî 14 salî defter alî me jî hê ixrajxey da me ya nüfusa Kobanê ya kurmancî dîsa hê Bê qana nabin dibê na kurê te gotiye 17 sal im. Û me hîn kurê xwe nediye ayîro dîsa em çû sibê heta saet sisê û nîv got dewam nema em Çi ji te re kerin. gotin? Îro tu çû çi ji te re gotin? Te behsa Kemal kir. Kî ye ev Kemal? Serkirdeye fermandare kî ye? Kemal ew jî em kê bêjin ew e ke Qodroyê ku ew jî mesqiyadiyeke ew jî di ewê de ye di ciwanê şorişger de ye. Erê li wê derê me dî me bi xwe yanî di nuqta ciwanê şorişger de dî em vê re dibê merkez seqafî li haretê gumrigê ber sinire erê hat li wê derê tu ez ê ji we re binêrim hûn herin me numero telefona xwe dayê kê piştî sê saeta suretê wana vîdeo şandine Diyar û Hemîdê derdikeve dibê emrî me 17 sal in. Û em bi xwe çûne. Ê ez kurî xwe dinêrim, kurî min î serê berê û îro nabe yek dil. Çava binê çavgî sor bûne. Yanî ku va bi zorê ye, ku bi lêxistinê bi çi ya wî. Kî dibîne dibê va ne kurê te ye. Kurî min yanî piştî ser ya kes nas nake ye. Ê 17 sal min got ku na va ku yek were bê emrî bi sed sal e wene îna bikin, yek bê emrî bi 20 sal e îna bikin. Ew sewtkê ê bav û dê îna bikine. Defteralê me heye, xreşqeyda me heye, nifûsa Kobaniyê heye, Kurmanciyê. Qelhatê xwe pê nakin. Ji bilî navenda ciwanê şoreşger hûn çûne ku derê? Em çûne û piştî wê em çûne navendê. Navendê awa YPK'ê erê. Ev no jî tema dî em gî bi hevdu re xwelin. Dibê ciwanê şoreşger û navendê YPK'ê û û ê hizbê çep yek hizbekî din heye ê çepî bokur e î kur e em nizanin. Gî di hev re xwelin. Vana gî di hev re xwelin. Ji ber ku em dorine kê derê yanî ew qiyadî ku li vê derê vî nuqtê rû dinin em derine nuqtê din dinerê li derê wan e rûniştî. Heval Kemal em çûne Cî nuqteyê ciwanê şoreşger em çûne cem yabek me dît ser wê derê rûniştiye. Em jî dî tiştekî ji hev dernaxin. Gî di hev re xwelin, gî yekin bes pê me ew dikin, kezebreşî dikin. Îdî sê rû sê şevine ne xewê me xew e, ne rûyê me rû ye. Em dixwazin zarokê xwe bibînin. Zarokê me ku nabînin ku du aşak biye wê dîsa xwedî xwe batana bidiyana. Û em dixwazin va dengî me bi here bi Mezlûm Ebdî gê. Banga me ji Mezlûm Ebdî re heye ku te qerarek çêkir û Baş e. tîfaqek Birêz be. Îsmaîl tu li Kobanê dimînî, Mezlûm Kobanî jî ew jî bi xwe ji xelkê Kobanê ye. Bi xwe jî rêkeftinek îmze kiriye. Dibê dibêje ku zarok li cem me tune ne, li Qesedê, di nava Qesedê tune ne. Nûrî Mehmûd berdevkê YPG'ê ew jî dibêje ku zarok di nava refên YPG'ê de tune ne. Banga te di riya kanala me re çi ye? Tu çi nameyê çi peyama te çi ye? Bibêje. Ez dixwazim ez dixwazim ewna bira werin ser vî va îşî de bisekinin ewna dibê tenê bes li Kobanî xerab dibe ye. Zar ku zarok Kobanî de nehiştin. Ku dibê tenê kî bê tenê ne rast e. Du zarokê me Diyar û Hemûdê emrê wan salê wan 14 in. Va her du keçikê êwana aşmê Salê wan 14 û 15 in. Ez bi xwe li navendê YPE ciwanê şoreşger bûm. Zarokek anîn salê xwe 12 bûn. Got me got va jî ma dikevê kê, got va jî kê û tevlê bi. Got na. Em piştî çûne navenda YPG ew zaroka anîn. Min got ev got nakevê kê, va diketê kê jî tevlê jî bû. Zarok kê dibê ney têde na zarok nêv de hene ji ber ku zarokê min çû kezeba min şewitand. Hêvî miletî kî me heta xwe şewitî. Û kurek pismamekî me jî di gund de heye de navî gundî me Tilêj be. Hîro ew jî hat kurekî xwe wehîdê ye salê xwe 15 in. Wê ew ê sivada bi te re şo. Wî got ez ê sivada şorê bikim. Wê sivada bi te re şorê bikim. Salê xwe 15 in 15 salî ye. Kurê wî jî birine. Ku ew jî îro çar pênc rone pê dikeve rebanê jî nakin. Em îro tev jî li cem navendê ev ciwanê şoreşger bûn. Kurê xwe hatibû tevle wan dîsa bûbû. Erê. Bes em dixwazin dengî me here bi Mezlûm Ebdî ke te tîfaqek kir salê kêmî salê 18 18 kêm kes tevlê nebe. Ji ber ku vî awî çira va zorê me 14 in sebî çi têkevin. Bira were li vê derê binêre ka çi kar dibe. Ew ew zarokê 15 salî kî ye ew ê ku tu behs dikî ew ê ku tu dibêjî ew jî hatiye revandin. Nav navê wî çi ye? Navî kurik. Wallah elazîm nav got ji ber ku ku em baş. çarûne wê were wê ew jî were wê ew ji ber bi te re Belê. Bi hêvîne nameya te bigihe birêz Îsmaîl. Gelek spas ji bo birêz Îsmaîl Mihemed bavê zarokê revandê bi navê Mihemed ku kurê wî Mihemed û biraziyê wî bi navê Diyar her du bi hev re ji 26ê vê mehê ve hatine revandin û heta roja îro tu agahî li ser wan tune ne. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Cigirê Serokê Navenda Lihevhatina Rûsyê li Sûriyê ragihand ku rêveberiya PYD û QSD bi darê zorê û gefan li xelkê dixwin da ku di nava refê xwe de leşker bikin. Lihevhatina Rûsî li Sûriyê, Admiral Joraflev ragihand ku QSD bi darê zorê û gefan li xelkê dixwe da ku di nava refên xwe de leşker bikin. Joraflev di daxuyaniya xwe de diyar kir ku navenda lihevanînê ya Rûsî ji herêmên di bin kontrola QSD de bang ji wan re tên ku QSD û rêveberiya mîlîsên PYD bi kiryarên neyasayî radibin û yasan li gor xwe radigihînin û li gorî siyaseta xwe li ser xelkê bicî dikin. Coreflê serbar kir ku leşgerkirina bi darê zorê pêk tînin û kesên ku ne di nava leşkerên neçar de ne rastî girtin û revandin û desteserkirina mal û milkên wan tên. Her wiha malbatên wan rastî gefên PYD û QSD tên. Tê zanîn ku devera di bin kontrola QSD de rastî astengiyan û gefan bi şêwekî berdewam tên û xelk êdî berê xwe didine navenda Rûsî û rêxistinên mafê mirovan. da ku çareseriyek ji bo wan peyda kin. Lê Qesedê bi eşkere dibêje her yek derkeve û li ser ragihandinê biaxife wê were sizakirin û xelk neçar dibe ji deverên di bin kontrola Qesedê de der bi derî deverên din bibe yan jî dibe bêdengiyê li ser revandin û girtinê hilbijêre û hemî rêkeftinên hatine îmzekirin bi tenê li ser kaxezê têne cîbicîkirin. 25 roj bi ser binçavkirina peyamnêrê Azadiya Rojavayê Kurdistanê û Radyo Rêbaz Sebrî Fexrî re derbas dibin ta roja îro tu agahiyek li ser çarenivîsa wî tune ye. Şeva Şemiyê rêkefta pêncê meha Sibatê sala 2022 yan Milîsên PYD'ê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê girtin ser mala peyamnêrê ARK'ê Sebrî Fexrî û li pêş çavê malbata wî bi şêweyekî hovane ew binçav kir û berev ciheke nediyar ve bir. Ji wê demê ve ta roja îro ku ev e 25 roj in hîn jî çarenivîsa rojnamevan Sebrî Fexrî nediyar e. Ev e 11 roj bi ser binçavkirina her du rojnamevan Ehmed Sofî û Dara Ebdo ku nûçegihanên RK û Rêbaz News in derbas dibin hîn jî çarenivîsa wan nediyar e. Di berdewamiya helmeta binçavkirina rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê milîsên PYD ve heman milîsan roja Şemiyê 19 Sibatê her du peyamnêrên Dezgeha Azadiya Rojavayê Kurdistanê RK û Radyo Rêbaz Dara Ebdo ji bajarê Hesekê û Ehmed Sofî ji gundê Bana Qesrê yê bi ser bajarê Dêrikê ve revandin. Berev ciheke nediyar ve birin. Ev e 11 roj bi ser binçavkirina wan re derbas dibe hîn jî tu zanyariyek li ser çarenivîsa her du rojnamevanan Dara Ebdo û Ehmed Sofî tune ne. Temaşevanên birêz li ser vê mijarê me mîvandariya Doktor Tariq Xêrkî cigirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê kiriye. Doktor dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Bi rastî li Rojavayê Kurdistanê asta binpêkirina roj bi roj zêdetir dibe. Çi ji revandina zarokan be, çi ji revandina rojnamevanan, terorkirina siyasî, nehiştina jiyana siyasî. Di nerîna te de sedem çi ye ku di vê dema dawiyê de asta binpêkirinan zêde kirine? Ji PYD'ê asta binpêkirinan di dermafê enekesê herwiha zarokan de zêde kirine. Silav ji bo te û bînerên bernama te. Em dizanin Rêveberiya Xweser desthilata PYD îro li Kurdistana Sûriyê berdewam e li binpêkirina mafê mirova de û taybet kesên çalakvanên siyasî û kesên rojnameger û ew kesên em bêjin nêrînên siyasî cuda hizir dikin. Ev siyaset tê tunekirina jiyana siyasî, tunekirina rewşa siyasî û jiyana em bijin azadiya tak ya takê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Ev siyaset berdewam e. Em ne em nebêjin îro diyardeyekî nû e siyaseta wa siyaseta wa yanî roja îro bûne desthilat heta niha siyaset berdewam bûye û her Her tim di stratîjiya wan de tunekirina nêrînên azad. Ew jî tê wê wateyê valekirina em ê bêjin kesên rewşenbîr, kesên çalakvan, kesên rojnameger, kesên nêrînên cuda wa bike xelk berê xwe bidin ji koçberiyê û jiyana xelkê me li Kurdistana Sûriyê bike jiyanekî tarîk. Encamên van van kiryar û binpêkirinan dê çi be li ser civaka Kurdî, li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser pêşerojê wê çi bin? Madam ev binpêkirin wê berdewam bin. Yanî encamê wê pir xirab in, negatîf divegere li ser rewşa giştî. Yanî xelk hîdî nema a emn û aramiyê hest pê diket. Aramî têk diçe. Xelk Berê xwe di koçberiyê, valekirina gund û bajarên Kurdistana Sûriyê û ev jî siyasetan wan e. Yanî ev. Înîka ev siyaseta wan hatine ji bo tunekirina Kurda, ji bo valekirin û çolkirina gund û bajarên Kurdistana Sûrî û taybet ew kesên xwediyê hizrên cuda, xwediyê ramanên cuda. Belê. Çareserî çi ye doktor? Divê çi were kirin heta ku ev binpêkirin di dermafê rojnamevanan de, binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê tên encamdan, çareserî çi ye, divê çi were kirin? Bi nêrîna min ev desthilata he bi her şeklekî, bi her şêweyekî em ê bêjin nêrînên azad qebûl naket. Divê fişarek, zextek, em ê ji dextekî rêxistinên mafê mirovan, kesên azadîxwaz, em bêjin kesên welatparêz dextê li vê rêveberiya he bike heta va binpêkirina rawestîne û taybet encûmena kurdî jî divê rola xwe bilehîzit û xwe bibîne berpirsyar li ber gelê xwe de, ber miletê xwe de di vê qonaxa hestiyar de. Îro du berpirsyaretî tê tê xuyakirin, berpirsiyetiya tevgera siyasî wek encûman, kiyanek siyasî divê rola xwe bileyîze û wek dî jî divê kesên em bêjin rewşenbîr, kesên welatparêz, rêxistinên mafê mirova ev doseyên binpêkirinê mafê mirova ji asta navxweyî derkeve bigihên em bêjin Me bigihên mehafilê duwelî bikevin cerayê me îro cerayê tên kirin cerayê min nema dî hîdî tê qebûlkirin li ser ev tawanê çêdibin. Belê. Di te behsa berpirs berpirsyartiyê kir. Di nerîna te de Qesedê nexasim fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanê ku garantorê PYNK'ê ye çima bêdeng e? Deselatdarî bi destê Qesedê de yan bi destê ev ciwanê rêxistina ciwanê şoreşger e ku bi van binpêkirinan radibin, zarokan direvînin, rojnamevanan direvînin, jiyana siyasî tune dikin. Binêrin em din berpirsiyaretiya wek qanûnî berpirsiyaretiya Mezlûm Ebdî ya lê Mezlûm Ebdî tê xuyakirin roj bûyer Piştî bûyerê ji me re xuya dibe tu rola wî bi tu rola wî em bêjin erênî pozîtîf di di vê rewşê de nîne bilakis bûye edatek jî ji astengê li pêşiya prosesa em ê bêjin aştiya navxweyî yanî rola wî xuya tê xuyakirin Biryara serekî biryara fermî ji Qendîlê ye ne ji Qamîşlo ne ji destê Kurdê me ew destê kesanê bi ser birê PYD'ê xwe ve ne biryar ji Qendîlê tê biryar ne ji Qamîşlo. Belê. Dawîn pirsyar ma doktor li ser rojnamevanan e. Ji di vê dema dawiyê de bê guman bi em bêjin hijmarek rojnamevan hatin binçavkirin û revandin. Heta niha jî Çend kes hatin serbestberdan û heta niha jî peyamnêrên me û Rêbaz News ne diyar e. Sedem çi ye ku rojnamevan têne armanckirin, çima dixwazin rastiyan veşêrin, çima naxwazin bi tenê ew li li qada Rojavayê Kurdistanê hebin? Belê ji ber ku ew ji rastiyê ditirsin, kî ne yê rastiyê eşkere dike, yê rastiyê eşkere dikin ew rojnamevan in, ew in yê ji mafê wa bigihên bi em bijin bingeha rastiyê û rastiyê veguhozin ji bo gelê xwe. Ji bo vê yekê ew dijî rojnamevan rawestin, ji ber rojnamevan ew in yê peyama rastiyê, peyama Digihînî xelkê xwe û ew naxwazin bêjin rastiyê li ber çavê xelkê zelal bikit, xelkê dî hişyar bibe, daxwaza mafê xwe bikit, binpêkirina rawestîne. Gelek spas ji bo Doktor Tariq Xêrkî Cîgirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Li bajarê Dêrazorê gundên bi ser ve beriya çend rojan xwepêşandan li dijî gendeliya kadroyên pkk destêwerdana wan di karûbarên bajar de hatin lidarxistin. Piştî çend rojan ji rawestandina xwepêşandanan duh careke din xwepêşandan li Dêrazorê hatin lidarxistin. Jêderên xwecihî ragihandin ku ji ber gendeliya kadroyên pkk û destêwerdana wan di karûbarên bajar de û xirabûna rewşê bi giştî rawestandina Belavkirina sotemeniyê li ser welatiyan duh Duşemê careke din xwepêşandan li her du bajarokên Mihemêdiyê û Hewayêc bo Mes'a ku dikevine rojhilatê gundewarê Dêrazorê de hatin lidarxistin tê de daxwaza derxistina kadroyên pkk ji Dêrazorê kirin û dubare belavkirina sotemeniyê kirin û gefa berdewamiya xwepêşandanan xwarin eger çareseriyek neyê dîtin. daxwazên wan neyên pêk anîn. Beriya du rojan jî Komîta Sotemeniyê ya bi ser Encûmena Dêrazorê ya bi ser PYD'ê ve biryara rawestandina belavkirina sotemeniyê li ser xelkên Dêrazorê da û ev yek bû cihê nerazîbûna li cem xelkê û dubare xwepîşandanan dest pê kirin. Temaşevanên birêz bi vê awayê em gihiştin dawiya bultena xwe. Her şad û bextewar bin.